Tuhikire omuka ya William Mbagirenta n'omukazi we Tugumisiriize Katie aba Katabago omuri Kyabakara Rubirizi disiturikiti abaibirweho embuzi zaabo itaano kandi nibagira ngu bakasharamu kuza kuronda embuzi zaabo kandi ahi bihendereire abatsigazi babiri bakwatsirwe omuteego. Ahu twizire kubareeba, nyowe ku naarondire omuntu wangye yaija, yaamara kumbuuza ebi naamuha, yaagira ngu nyeteho abataka boona. Ku barenda kukora ekintu kyona ekirikugira ki, ekirareebwa kitari eky'okugira ngu n'ekihama, yantuma naagyenda naareeta enyaanya, naazeshoromera omu musiri gwangye. Naazireeta naata eshekuro ahagati y'abantu, naazishekura buri omwe weena aragira ki, arandeeba. Ebintu byaraara nibimuteera, arakora ebintu eryo embuzi kurya ebinyaatsi, ararya eitaka, arakora ki, yaarara omushaija naagira ki. Nyowe ekyandeeta aha ku mpuriire enduuru ebaire omu seeri omu, naahurira ngu harimu abashuma bariyo nibarya ebinyaatsi abyahweireho ebiro bibiri naanye embuzi yangye baagitwara. Naanye ngira nti ka ngyende mbanze ndeebe ekiriho n'enki, naanye nfune enamba naanye nkaabona obutandikiro ndeebe eby'okugyenda omu maisho. Amatungo abashuma baingi nibaruga Katabagwe baiba Ngoro witu, baiba Ngoro wanu, baiba ki, amatungo aga Ngoro tu n'amatungo ag'ahandi nigaija kunuuya ahabw'enshonga eki gakwizirayo. Ijo eriho bakaheza kukwata abashuma nayo kunuuya, ku twagiye kushanga twashanga embuzi ezirikuruga owaitu ziri kunuuya. Abakwatsirwe omuteego ni Nuwamanya Tobias na Nabireeba Yosam. Ninshaba ngu babakwate ahabw'okuba tuhikire aha kurwa. Embuzi tokitunga, enkoko tokitunga nyowe akarimi kagamba nka nyine enkoko hati owangye n'omuntu yaahikaho nangwa arenda n'eihuri ry'omubazi tinyine h'okuriita. Abazaire baabo abaana abakwiba nibazayo batugira abapooriisi babarekura. Nyowe nyenka orikugamba bakaba banyibireho abasibe twabatwarayo baaraara babarekwire ku baabatugiire. Ebi n'obu biraabe bibaireho, haine abahakaniire abatsigazi aba. Kubuuza abo abakazi, nyowe tinkareebaga ahu aibire kandi n'abantu abaingi nibamujuurira. Naiwe okubuuza mukade wangye ogu atwire nawe, titukusiba, mukade takusiba, twembi titukareebaga ahu aibire emyaka ei twamara nawe. Ekiriho twamugira ngu namugambira nti abantu aba baine kuragurizibwa kandi okagaruka okatereeza n'eiziina ryabo. Baine kuragurizibwa kandi okatereeza n'eiziina ryabo ahakuba risiisikaire. Eiziina ryabo risiisikaire buri omwe yaamanya ngu n'abashuma kandi omu muringo ogutari gw'abatari bashuma. Bwanyima y'okurya ebinyaatsi nk'embuzi, abatsigazi aba bairukangiziibwe omu irwariro, kwonka embuzi na hati tizikareebukire. Gashakwa Onesmus Ndyanabo.